Examining kids, Nick ma. Fi wedi cael wythnos off yn apps y tro yma, oedd mae 2 gêm masif wedi dod mas, sef FIFA a Pro Evo. Nawr mae'r boi ma wedi benthyg y siop I ni, a mae ffrind Gruff I ni mynd I helpu fi. A basically, ni ddim yn gadael y lle tan I wedi dewis p'un yw'r gorau. Ffwrdd â ni de. Os ydych chi'n chwarae'r bad boys ma, ni'n meddwl bod yn syniad nice, Gruff, os ydych chi'n chwarae cwbl o gemau pêl-droed vintage. Be amdani? Neis iawn. O, lyflu. Ryn ni gynta, Nintendo World Cup. Ia, ar y NES. Off we go. Waw. Ydy hwnna be mae West Germany'n actually edrych fel? Ar y Mega Drive, FIFA International Soccer. Y gêm gynta I ddefnyddio isometric view gyda llaw. Cymru. Cymru! Ideal. Ti'n bod, actually, mae hwnna'n edrych yn really dda am, like... O, na fe, go on! Oh! Ac I orffan, Konami Superstar Soccer 98 yn erbyn FIFA 98 ar yr N64. Ti'n cofio'r Z button? Z button. Bam! Yeah. Oedd yna'n mynd ar GoldenEye. Oh my god, fi di trwodd. Yes! Na fe! That's gloch di. Well, like, 1 o'r gloch rhywbeth fel la. Bit peckish. Be ni'n gallu ffonio ddo? Ti'n gwybod unrhyw un? Hang on, right. Pause. Hiya, Caris. Hiya, Nick sy'n ma. Yeah, ti'n really energetic am... Fantastic, brilliant. Na great. Nawr, mae angen bwyd arno fi, okay? Ti'n gallu all pizza I fi? Oh my god, mae'n yn hollol serious. Yeah, hollol serious, right? Cer amdani, mae angen 2 pizza, 1 chicken, spicy neu whatever, a 1 pepperoni, right? Right, diolch Caris, cheers, ta, nice one, bye. Are we in the lle iawn? Dwi'n meddwl hwnnw a. Fi'n ffili ffocin credu bod fi'n neud hwn. Fi absolutely ffili credu. Oh, nice! Yeah. Oh, swift! Oh, nice one, cheers. Ti'n serious? Ia, ar ôl llenwi twll a gosod y projector, roedd hi'n amser am y frwydr fawr. Banta ni. P'un I dechrau da? PES neu FIFA? Pro Evolution Soccer. Yeah. Yeah. Mae'n dod gymaint gwell. Wel, gawn ni weld. Y gemau fel hwn nawr, ar peth fel Xbox a PS3, mae mor, like, loads o set-up. Yn lle oedd yr un all, yn just chucko fe mewn, rho fe arno, game. Ac ar ôl toman o loading screens a we, gymnasia le plata yn erbyn Cymru, y gêm bêl-droed mwyaf anerbygol erioed. Mae'r control system mor complicated gan gymharu o'r rhai arall. Yeah, diolch yn fater o just basio botymau dim mwyn. Mae Konami yn amlwg wedi newid ei strategaeth gyda'r gêm yma. Mae teimlad y gêm wedi newid yn llwyr. Mae'r simulation wedi datblygu cryn dipyn erbyn hyn ac mae'n teimlo fwy real. Ond mae'r gêm yn ymateb yn arafach o'i gymharu â'r gêm dwytha. Mae hwn yn eitha cyffroes, I fod yn onest. Fel, t'mod, fi'n eitha flynedig, right? Mae'n bron 5 o gloch, right? Mae gameplay yn cyffroes, mae'n fast-paced. Mae lot mwy fluid yn di. Na'r peth. Y wahaniaeth mawr rhwng FIFA a PES yw bod gan PES dim arian. A felly disgynnodd ddim yr enwau y tîmoedd na'r chwaraewyr. A felly mae'r tîm Cymraeg gydag enw fel Cynzanzo. Oedd yr un peth blynyddoedd yn ôl, so chdi mas nhw wedi sortio hyn erbyn wan. FIFA nesa, dwi'n derys na hon di'r boi. Whatever. Probably just chwarae'r peth. Dim ond un newid mawr iawn oedd I weld i'r gêm. Na ni, mae wedi bod yn mewn. Mae'n na. So Cymru ddim yn 2013, ond mae yn 2014, so mae nhw well yn barod. Un peth yn licio am FIFA, actually, pan mae'r gêm yn loadio, ti'n cael kind of mini-games fel yma. Tan mae'r gêm yn barod I chwarae wedyn. Mae EA wedi canolbwyntio ar wneud y gameplay yn realistig iawn, felly peidiwch â synnu os da chi'n meddwl bod chi'n gwylio'r gêm go iawn. Yn syth, fi literally yn enjoyo hwn, siwr gyfer mwy. Dwi jyst yn gyfforddus o FIFA, dwi'n meddwl. Dyna di'r... Na beth yw e. Be ti'n neud? Go on! Mae'r hael ar fi'n codi. A ni wedi bod yn chwarae gemau am amser hir nawr.
A be ti'n meddwl, Griff? Ni wedi chwarae PES a FIFA. A pi ti'n meddwl yw'r enillydd? Heb ots nag o'n i bai, FIFA 14, lot gwell na llall. Just lot mwy cyffyrddus yn chwarae hwn, dwi'n meddwl. Mae fe, mae'r engine a popeth yn disgweithio'n well. A y ffaith bod players Gymraeg gyda'i enwau Cymraeg yn lle enwau Eastern European. Twa, so nhw'n methu rhoi Gareth Bale ar y ffrant os di dim rhwngwladol o ddim yn y gêm. Yn ydy, ydy Cymru mynd i bod yn y World Cup na? Well ni byd y cael yr sgwrs yma wan, dwi'n meddwl. Fi'n mynd i chwarae FIFA nawr. Actually na, fi'n mynd i gwely nawr. Fi'n mynd i gwely nawr, please. Dwi'n chwarae hwnna eto. Cheers, boys. Wel, oedd y bel yn y rhwyd, sio gyment. Pêl-droed, pêl-rwyd oedd e.